Nyob zoo na, hmo no ces peb tuaj txhub niam hlob lawm na, hmo 16 ces peb tuaj. Ntawm no zaub nyoos, npua rau qaub, qhov no yog phiab zaub. Tseem tuaj ob peb leeg li no. Cov no yog txhua ntuj na, cov no ces lawv ntxuav tib tag, ntxuav tais diav yuav rau mov noj. No na, tab tom rau hmo no na, rau tau tiav na. Rau tiav lawv tab tom noj hmo pliag mam tshaj na. Cov no ces lawv tab tom noj qaub. Tam sim no ces tiav os. Nej ua hauj lwm tiav los? Rau tswv no na, rau rau sawv daws noj hmo. Tam sim no peb txog tsaus ntuj ces maiv ces peb pom tsis zoo, tsaus ntuj tshaj plaws. Cas npeeg niam tais tuaj nrad thiab?